Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite azordi. Aksidan fatal dan pay gramatin, bilan kat travayer etranze finn mor ek enn sinkantenn blese. Minis Travay dir ki bann viktim pou gagn konpansasion. Eleksion prezidansiel dan Lamerik, Joe Biden antet alor ki lekip Donald Trump pe konteste depouyman dan sertin leta. E deor, COVID-19, plis ki 4000 dimoun an reanimasion dan Lafrans, alor ki bann Angle pe rekonfine apartir azordi. Nou pe koumans avek sa aksidan fatal la ki finn arive boner azordi gramatin dan pay. Enn bis ki ti pe transport bann travayer etranze finn tap avek enn bis stop. Bilan, kat mor ek enn sinkantenn pasaze finn blese. Lapolis finn demar so lanket pou konpran kouma sa aksidan la finn arive. Nou get reportaz Azagan Rangan ek Ishwa Gonou. Bann tol kabose, enn bis stop ki'nn kraze, dimoun mor ek blese zordi gramatin lor larout Pay, bann zimaz ki fer frwa odo. Enn bis individiel ki ti pe transport enn swasantenn travayer etranze dan sekter konstriksion finn perkit bis stop Pay avek violans. De mor sir lekou, enn sinkantenn blese, kat dimoun sot leta kritik. Bann viktim aksidan la, Islam Farouk, Sanchoy Das, Mohamed Abdul Razak ek Rakib Molla, zot tou aze ant 25 e 35 an. Aksidan la finn koz enn anbouteyaz monstre zordi gramatin. Lapolis finn bizin ouver enn katriem vwa lor lotorout an direksion Port-Louis pou regle sirkilasion. Osito ki lapolis inn informe, bann motar di Traffic Branch finn vinn sir le lie. E premie, la priorite, sete biensir d'evakie le blese ki, avek lasistans di SAMU, nou finn fini evakie tou le blese ver lopital. Donk, ena le polisie de la stasion de Pay ki sir plas, zot fini debit lanket, setadir lanket an kour pou get enn kou dan ki sirkonstans e ki finn arive. Sel Morisien dan bis la, sete sofer la. Bis la pou mo kouzin, an. Nou res pre. Li'nn telefonn mwa. Li'nn telefonn mwa, li'nn dir mwa, be, so bis inn fer aksidan. Li ase grav. Bis la, ofet, li travay toulezour. Toulezour. Li ena bann kours lizinn, li ena kours lekol. Bis la, li pran Trianon pou li vinn Pay isi la. Bann otomobilis ek izaze larout zordi gramatin an direksion lenor finn soke par sa aksidan trazik la. Vimla Bidou, propriyeter enn eshop a lang larout ki al ver Grann Rivier Nor-Wes, finn rakont nou seki li'nn trouve zordi gramatin kan li'nn koumans travay. Mo travay la, mo trouv bis stop la, dimoun vwayaze, li bien sagrinan, parski enn dimoun kan pe sorti lematin, pe kit so lakaz, be ou pa kone lor larout ki ena, ki pena, be li, e sirtou zot paran pa la. Enn aksidan ki'nn sok boukou dimoun zordi gramatin. E apre sa aksidan la, minis Travay finn al lopital Jeetoo pou zwenn bann dimoun ki finn blese. Soodesh Callichurn finn deklare ki bann viktim pou gagn konpansasion. O komiser Bangladesh, Rezina Ahmed, finn li osi zwenn zot e li'nn promet tou so soutien a bann resortisan bangladeshi. Christelle Lebras. 11 er dan lopital Jeetoo, sa Bangladez la fek aprann enn orib nouvel, so frer pa finn sirveki. Pli lwin, nou retrouv bann pasaze ki ti abor sa bis la. Zot tou zot soke alor ki zot leta sante li stab. আমি বুঝতে পারছি না। আমি ছিলাম ড্রাইভারের সাথে। আমার Inn ariv Soures Pay, lerla sofer la inn kriye. Selman li pa'nn konpran ki sofer la inn dir, zot ti asiz a sis dimoun, zis par deryer sofer. Me dan sa sis la, sink inn desede, ena enn, zis li tousel ki'nn reste la la. Be apre, li'nn tom san konesans, kan li'nn leve, li'nn trouv li dan lopital, bann la inn fer X-ray, bann la inn dir li pa'nn gagn okenn dimal. Wi, la pou lemoman li korek, selman zis li pe gagn inpe douler ladan. Minis Travay, Soodesh Callichurn, akonpagne O Komiser Bangladesh, Rezina Ahmed, finn apre koz avek ser sa viktim la ek bann lezot ouvriye banglade avan ki anons lakonpansasion a bann viktim ek rapatriman lekor de ki posib. Biensir, nou sinpatiz avek lafami de bann personn desede. Le gouvernman pou fer le neseser pou rapatrie lekor a Bangladesh dan le pli bref dele. E osi, toutswit apre, mo pou ena enn meeting avek lakonpagni, nou pou get enn kout bann modalite, nou pou diskit inpe. seki finn arive ek bann modalite de konpansasion. We will be waiting for the investigation. Nou pe atann rapor lanket lapolis. Nou swete ki sa konpagni la fer neseser pou ofer enn konpansasion a lafami bann viktim ek bann blese. Will be given to the families. Sa delegasion la finn answit al dan bann lasal pou rankont bann blese. Dokter Ismet Nawoor estime ki personel ospitalie finn fer de so mie. Premie zafer ki nou'nn fer, nou apel sa enn mass casualty, kot nou aret bann travay routinn e nou redeploy e mobiliz tou le personel ver bann pwin kot ena bann irzans pe rantre, bann aksidante. E tou finn pas tre, tre bien. Ti osi lor plas bann responsab de bann ponp fineb pou finaliz bann demars pou rapatrie bann kor bann viktim. Le bin finerer ek le bin ritiel, lapriyer finerer pou fer dan sant Al-Ihsan ki trouv a Lari Magon, Plaine Verte. Nou vinn donn le sipor a lakonpagni an kestion ki'nn perd so bann anplwaye. Nou pou rant dedan pou fer le rapatriman pou le defin apre. Pou rapel, sa bann zouvriye la ti dan Moris depi enn lane ek zot ti pe travay pou lekont enn konpagni konstriksion. E pandan enn vizit dan stasion metro dan Coromandel azordi, minis Transpor Interyer finn reazir lor sa aksidan fatal la. Alan Ganoo finn prezant so kondoleans a fami bann viktim. Li finn osi fer apel pou ki bann otomobilis ek motosiklis fer prev de plis responsabilite lor larout. Nou ekout Alan Ganoo o mikro David Rajkumar. C'est très triste, un accident fatal, touzour enn zafer tris kan nou aprann lanouvel, me nou sinpatiz avek bann viktim, avek zot bann paran, e mo fer enn lapel selman pou demann tou bann kondikter, plis ki zame azordi, ki bann semin, bann larout, se enn lespas komin, e pou nou tou, nou bizin partaz li, nou bizin ena disiplinn, nou bizin respekte le code de la route, nou bizin aret fer vites pou nou kapav diminie le nonb daksidan. Boukou dimoun finn konstat li, sa aksidan la dan Pailles ti provok enn gro anbouteyaz lor lotorout an direksion Port-Louis. Sete ver 7 er gramatin ki finn ena sa aksidan la. Traffic Branch finn bizin intervenir e donk finn ouver enn trwaziem vwa. SP Ashok Bator, mersi pou tou sa bann presizion. Joe Biden ou Donald Trump, suspense pe kontigne dan plizier leta krisial. Joe Biden finn toutfwa pran enn lavantaz konsekan avek 253 gran elekter kont 214 pou Donald Trump. Alor ki Joe Biden pe rapros de laviktwar, lekip Donald Trump pe konteste depouyman dan sertin leta. Migan Ponapanaiken. Dekont bann vwa pe kontigne dan Lamerik. Dan Larizona, enn lafoul sinpatizan Donald Trump finn rasanble pou proteste kont depouyman bann biltin de vot, tandis ki sa leta kle la finn atribie a Joe Biden dan enn premie tan par sertin lazans de pres, lekar pe resere fortman e ki bann media amerikin prefer res pridan. Toutfwa, ofir e amezir ki letan pe pase, kandida demokrat la pe rapros li enn tipe plis de 270 gran elekter ki indispansab pou enn viktwar final. Li ena 253 kont 214 a Donald Trump. Joe Biden, ki finn gagn de leta kle tradisionelman repiblikin, swa Michigan avek 16 gran elekter ek Wisconsin avek 10 gran elekter. Dan sa de leta la, lekip Donald Trump finn pas a lofansiv, li pe demann enn rekontaz bann vwa dan Wisconsin ek finn sezir lazistis dan Michigan pou sispann depouyman. Dan enn so bann dernie alokision piblik, Donald Trump ti dir ki li pou servi tou bann mwayin legal ki li ena pou konteste vot la. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. We did win this election. This is a major fraud in our nation. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. Paret ki Zeorzi pou prosin leta pou anons bann rezilta. Si ena 24 er de sela, Donald Trump ti ena 370 000 vwa lavans lor Joe Biden, lekar laba li'nn pas a 37 000 zordi. Kandida demokrat la pe demann a so bann partizan res pasian. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote that it's gonna take a while. We're gonna have to be patient until the hard work of tallying the votes is finished. Pe osi atann bann rezilta dan kat lezot leta, se notaman Pennsylvanie, Caroline du Nord, Alaska ek Nevada. An rezon pandemi COVID-19, plizier milion elekter finn vot par korespondans ek bizin letan pou kapav kont tou bann biltin de vot. Pa finn gagn okenn ka COVID-19 dan Moris azordi. Ena valer dizour 26 ka aktif dan lopital ENT ek 1514 dimoun an karantenn. Reprezantan National Communication Committee lor COVID-19 finn zwenn lapres azordi tanto. Dokter Zouber Jumai ek Dokter Catherine Gaud finn dir ki enn misie pa finn respekte so katorzenn. Toutfwa, tes PCR ki'nn fer lor li azordi ti negatif. Epi enn lot misie, enn steward Air Mauritius, pa finn respekte reg izolman. Toulede dimoun pou pas lakour. Dan de zour, lekip gouvernman pou fet so premie lane alatet nou repiblik. Apartir demin, nou redaksion pou propoz bann telespektater enn seri de kat lemision pou koz lor viv ansam morisien. Randevou donk apartir 20h15 demin lor MBC 1 ainsi ki lor bann platform nimerik MBC. Finn fransir ankor enn letap azordi dan kad eleksion vilaz ki pou fer le 22 novam. Bann group ki pe partisipe finn soumet zot lalis kandida rezerv azordi. Komision elektoral de so kote finn deza koumans inprim bann biltin de vot. Lexersis verifikasion pe koumanse demin. Antou, ena 130 vilaz ki konserne. Claudette Geoffroy Gadevadou. Dan Camp de Masque, dan lest pei, sis group pou partisip dan eleksion 22 novam prosin. Sa zedi la, sak group, akonpagne de so prezidan ek sekreter, finn soumet lalis de so bann kandida rezerv, sis o total. Respe prosedir finn osi prevalwar. Bizin kone ki lalis rezerv konpran, par exanp, pa plis ki de tier bann dimoun di mem sex. Nou'nn respekte gender equality. Dan sa bann kandida la, ena sis personn ki nou'nn met so nom, e nou ena kat om, de dam. Kouma isi dan Camp de Masque Corsier, sa lexersis la finn fer dan 129 lezot nomination centres pei, ant 9er ek 3er tanto, e sou sipervizion bann returning officers. Depi se matin, 9er, nou'nn pare pou resevwar bann reserve list pou tou le sis group ki kandida dan Triolet. Bann biltin de vot finn koumans inprime dan linprimri di gouvernman. Komision elektoral pou prosed a bann premie verifikasion apartir sa vandredi la. Bizin kone ki 5347 kandida pou pran par dan sa eleksion la dan inpe plis ki de semenn. Nou koz lor sekter manifaktirie aster la, li enn de bann sekter ki pe amenn deviz dan pei e malgre ki nou exportasion finn bese, sekter la pe oper odela de bann esperans. Se seki minis Soomilduth Bholah finn dir azordi tanto, li ti pe anim enn konferans de pres dan Port Louis. Li osi dir ki so minister pe travay lor enn plan stratezik 2020-2025 lor industrial policy ki pou lanse an desam. Shezad Juman. Swit a lapandemi e swit a bann konsekans konfinnman depi mwa de zin, enn ameliorasion finn note dan sekter exportasion. An term de valer, zanvie a out 2019, nou ti exporte pou 29 miliar roupi. E set ane si, de zanvie a out, nou finn exporte pou 22,5 miliar roupi. E kouma nou trouve, de mwa an mwa nou pe ameliore. An me, nou koumans catch up, e se sa ki pe amenn mwa a dir ki sa sekter la, EOEs, Export Oriented Enterprises, pe fer relativman bien dan lakonzonktir ki nou ete. Lavaler nou bann exportasion de labiyman de zanvie a out 2020, li ariv a 8,7 miliar roupi, e selon minis, enn sanzman dan mod de konsomasion finn note. L-e-commerce pe pran lanpler, ek nou bann indistriel ek exportater ena komann pou bann komers anlign kouma ASOS, Gymshark, entre autres, pou bann trwa prosin mwa. Nou, nou pe antisip lavenir avek enn degre doptimism. Nou ena enn etid ki pe fer, ki nou apel Industrial Policy and Strategic Plan 2020-2025. Nou pe estime ki sa rapor la pou pre disi desam. Minis Bholah finn osi fer enn apel a bann operater dan sa sekter la pou pran lavantaz bann fasilite ki finn met anplas par bann lotorite. Sekter manifaktirie, pou rapel, li kontribie a oter de 12% PIB nou pei. Minis Transpor Interyer Alan Ganoo finn vizit stasion metro dan Coromandel azordi. Sa finn permet bann lotorite reflesi lor bann posibilite pou dekonzestionn trafik depi Coromandel ziska Port Louis e anmemtan insit bann pasaze ki pran bis dan lwes pran metro apartir stasion dan Coromandel pou al dan kapital. David Rajkumar. 54 bis sorti de bann rezion de lwes de lil pas par sa semin la kotidiennman pou zot al Port-Louis. Pou dekonzestionn trafik routie dan Port-Louis ek bann lezot landrwa a proksimite, Minister di Transpor Interyer e Metro Express Limited pe etidie bann posibilite pou ki kapav limit deplasman de sa bann bis la ver lakapital. Nou kapav fer bann dimoun ki vwayaz dan bis e bann dimoun ki ena zot loto, kapav fer bann dimoun la vini pran letrin, pran le light rail, al Port-Louis, anmemtan nou pe diminie konzestion drastikman. Bann otorite finn deza idantifie enn sit a mwin de 100 met de lastasion de metro de Coromandel ki pou servi kouma enn parking pou bann bis ki sorti depi rezion de lwes. Nou'nn al vizit leterin laba e nou panse, tout an respektan le prosedir, MEL oubien le minister kapav vinn propriyeter sa terin la, nou konverti li, kouma mo'nn dir ou, an enn espes bus holding area kot bann bis kapav arete. Ena enn deziem posibilite osi, nou fer bann bis la vinn la, kelke met di light rail station, sa park and ride la. Sa vizit de lie la finn marke par prezans de diver partner de sa proze la, dont Traffic Management and Road Safety Unit, entre autres. Deor, Langleter pe inpoz apartir azordi enn nouvo lockdown d'1 mwa a so 56 milion abitan dan lespwar pou frenn progresion rapid COVID-19. Premie Minis britanik Boris Johnson finn promet ki sa rekonfinnman la, li pou termine le 2 desam. E dan Lafrans, plis ki 4000 malad COVID-19, zot an reanimasion ou swin intansif, alor ki nonb admision, li pe kontigne ogmante. Asterla nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou kouver e pou ena ti lapli par moman lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek 20 a 22 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou varye ant 23 ek 25 degre lor plato santral ek 27 a 30 degre lor litoral. Mare pou ot demin 3h33 ek 14h52, li pou bas 20h53 ek demin 8h30. Soley pou leve demin 5h25 e li pou al kouse demin 18h22. Seki amenn nou alafin nou zournal, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.